در حدود جماعت دهاتی به نام اکرم حسنوف ناحیه شهرنو زیاده از 480 خودجگی دهقانی فعالیت میکند. این حال در میدانهای از کشت تیرماهی خالی گشته برای کشت کارتوشکا زمینها را آماده مینمایند. همچنین در انبارها کارتوشکای تخمی ذخیره کرده شده است. سالهای اخیر از جانب متخصصان و کشاورزان مملکت برای رشد ساحه کارتوشکا پروری کارهای نظررس انجام داده می شود. همین است که کشاورزان خودجگی دهقانی به نام عبدالله ملیکمرادوف سال تا سال میدان کشت بروقتی کارتوشکا را زیاد مینماید. خودجگی با 110 هکتار زمینای آبی داریم. همینو 40 هکتارش گندم کشت کردیم. 60 هکتارش پخته و جدا کردیم. 5 هکتارش برای کارتوشکا امسالش دا میکاریم. ما جرگاتول کارتوشکا تخمای ناز آوردیم. حاضر در انبار مخصوص جا کردیم. از نیش دست است. ما ماهای فوریال آخرش دا کارتوشکا میشنونیم. کوشش میکنیم که امسال هم اگروتکنیکی نظم میکنیم. حاصلناکی بلند میبرداریم. سرساحه بودن در روند خودجگیداری افضلیت‌های خود را دارد. دهقانان خودجگی تابع جماعت دهاتی به نام اکرم حسنوف ناحیه شهرنو این روند فعالیت کشاورزی را انتخاب نموده با کامیابی‌های استحصالی نائل گردیدند. اهل زحمت در نزد خود تنها یک مقصد دارند. موسم امسال را با نشاندهنده‌های بلند استحصالی جنبست نموده در غنی گرداندن بازار داخلی مملکت سهم ارزنده گذارند. در سال 2021 به نتیجه‌های نظررس نائل گشتند. خصوصا در ساحه سبزوارکاری، غله‌دانگی، کشتی پنبه‌دانه، جمع‌آوری حاصل پخته، حاصل خوب به دست آوردند. تمام زمین‌ها تا به این روز زمین‌های هم آبی هم لرمی پرره شدگار کرده شد. از طریق متخصصان در این سمت نظارت قطعی قرار دارد. در میدان‌های باغ و تاکسارهای جماعت دهات تا به این روز پرره یخابانی گذرانیده شد. 950 هکتار کشتی غله‌دانه گذرانیده شد. این چنین طبق دورنما 75 هکتار کشتی پیاز گذرانیدیم. انا این زمان در میدان 3.5 هکتار کارتوشکا کشت کرده شد که این حال با دوام دارد. تمام سفارش‌هایی که از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه طبق دورنمای ریاست کشاورزی ناحیه داده شده است در سمت ساحه کشاورزی پوره اجرا می‌نماییم. کشاورزان خودجگی دهقانی به نام عبدالله ملیکمرادوف نقشه دارد امسال در 6 هکتار زمین کارتوشکای بروقتی، 60 هکتار پخته و در باقی مانده زمین‌ها دیگر نمود سبزوات را کشت نماید. تطبیق ثمرناک امتیازهای به ساحه پرنده‌پروری پیشنهاد شده ثابت ساخت که تأسیس کارخانه‌ها در این سمت فعالیت رو به افزایش نهاد. دستگیری دولتی توسط پیشنهاد امتیاز و سبکی‌های تعرفی و اندازی نسبت به واردات تکنولوژی و تجهیزات و مواد برای تأمینات ساحه پرنده‌پروری مالها به واسطه برای احتیاجات خود کارخانه‌های پرنده‌پروری و کارخانه‌های استحصال کننده خوراک آمیخته پرنده و چاروا به جلب سرمایه‌گذاری بیشتر مساعدت نموده در این زمینه استحصالات رقابت‌پذیر و صادراتی افزایش یافت. در رابطه با رشد پرنده‌پروری در ناحیه مسجای ولایت سوخت خبرنگاران ما گزارش آماده کردند. سال گذشته فرم مرغ‌پروری جمعیت دارای محصولاتش محدود سجاد ناحیه مسجاه استحصال تخم را تا به 2,700,000 دانه رسانیده. سال جاری با مقصد افزون نمودن استحصال تخم بنای نوی فرم را برای پرورش و نگاهبینی باز 15,000 سر مرغ به کار انداخت. فرم مذکور سال 2014 در زمینه سابق فرم چرباداری تأسیس داده شده. سال اول در آن همگی 4,000 سر مرغ پرورش و همگی 5 نفر کارگر داشت. حالا باشد با گذشت 8 سال در نتیجه دستگیری‌های حکومت جمهوری جهت رشد ساحه پرنده‌پروری راهبریت فرم مذکور از امکانات‌های موجوده ثمرناک استفاده کرده سرشمار مرغ را زیاد و استحصال تخم را افزون کرده است. مرغخانه از سال 2014 گویم این طرف همین 7-8 مرغ بود. من یک سیخی نوی می‌هول دیسودم سیخی نوی کلون کشودیم. ما آینده همین تخم مرغ زیاد کرده می‌فروشیم. در سیخ نوی فرم خط تکنولوژی معاصر مورد استفاده قرار داشته کار اساساً به طور اتوماتیکی راه اندازی گردیده است. بنا به گفت مسئولین این طرز کاربری همه جهت بهتر بوده برای کم کردن استفاده قوه برق و صرف وقت امکان فراهم می‌آورد. سالهای قبلی برای زیاد کردن سرشمار مرغ واردات چوجه‌ها از کشورهای همسایه به راه مانده شده. عین زمان در یکی از بناهای فرم مذکور پرورش چوجه‌ها راه اندازی گردیده برای احتیاجات خود فرم و فروش آن شرایط فراهم آورده شده است. حاضر 22 تا
جای کار تعمیر کردیم. از اخران سر شده، از تخمچینک سر شده، از شوفر و همش 22 نفر جای کارای اویلیکاشون 1200 کم نیسته. آینده به دلمو بکی یک دمی 10,000 مرغی گوشتی به همون چیزاش بگیم هوی تبیه کردن شدن در کاره برای گوشتی. طبق اطلاع مسئولین در آینده سیخ پرنده پروری برای گوشت تشکیل کرده شده با این وسیله در تامین امنیت عضوقواری کشور سهمی بیشتر گذاشته خواهد شد. با استفاده از آب و خاک منطقه از جانب رهبریت در حدود فرم پرنده پروری گرمخانه برای پرورش لیمو تشکیل و طی 4 سال است که حاصل خوب به دست آورده می شود. сардӣ ва боришоти зиёди барфи рӯзҳои охир дар минтақаҳои кӯҳӣ масъулину кормандони хоҷагии ҷангалро дар масъалаи ғамхорӣ намудан ба олами вуҳуш бетараф нагузошт, чунки боришоти барф хатари нестшавии ҳайвоноту паррандаҳои нодирро ба вуҷуд меорад. аз ин рӯ дар минтақаҳои кӯҳии ноҳияи тоҷикобод имрӯзҳо корҳои биотехникӣ анҷом дода мешаванд. боришоти зиёди барф аз сар гардидани ҳаво барои паррандагон мушкилӣ эҷод намуд. бо мақсади наҷоти паррандагон бархе аз ташкилоту хоҷагиҳо бо ташаббуси хайрхоҳона ба доманкоҳҳо баромада ҳаёти паррандагонро наҷот медиҳанд. бо мақсади ҳифз намудани олами ҳайвоноту наботот кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳияи тоҷикобод дар баландкоҳҳо корҳои биотехникиро мегузаронанд. имсол дар теппаҳои ноҳияи тоҷикобод барфи зиёд бурид. аз ин сабаб мо имрӯз кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангал ноҳияи тоҷикобод барои гузарондани корҳои биотехникӣ ва ба хӯрока таъмин намудани ҳайвонҳои ваҳшии паррандагон ба кӯҳ рафта дар мавзеъҳои баландкӯҳи ноҳия ба миқдори зарурӣ дону хушок партофта истодаем. бояд гуфт ки имсол кормандони хоҷагӣ дар фасли сармо ва боришоти зиёди барф пайваста ба чунин корҳо машғуланд ва кӯшиш менамоянд ки барои зимистонгузаронии ҳайвонҳои ваҳшӣ ва паррандагон каме ҳам бошад кӯмаки худро расонанд. ҳамин тариқ дар кӯҳу даштҳо дон ва коб партофта шуд ки паррандагони муқимӣ аз сармои зимистон аз гуруснагӣ раҳо ёбанд. имсол 4 маротибаст ки дар минтақаҳо корҳои биотехникиро ба анҷом расонидем ва оянда ҳам боз дар нақша дорем ки корҳои биотехникиро дар минтақаҳои дигар ҳам гузаронем. баҳри ҳифз намудани паррандагони муқимӣ ва ҳайвоноти ваҳшӣ корҳои биотехникӣ дар дигар минтақаҳои баландкӯҳи ноҳия низ гузаронида мешавад. наҷоти олами ҳайвоноту наботот ва ҳифзи муҳити зист вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванд буда чунин иқдомҳои хайрхоҳона аз тарафи дигар ташкилоту муассиса ва хоҷагиҳо имрӯзҳо амалӣ карда мешавад. дар мамлакат шумораи зиёди мамнунгоҳҳо ва хоҷагиҳои ҷангал фаъолият доранд. ҳадаф аз таъсиси ин хоҷагиҳо ва мамнунгоҳҳо ҳифзи олами ҳайвоноту наботот ва афзоиш додани онҳо мебошад. танҳо дар водии ҳисор ки ба маркази пойтахт шаҳри душанбе наздик ҷойгир аст, хоҷагиҳои ҷангал бо саршумори зиёди ҳайвоноти нодир ва паррандаҳо фаъолият доранд. ин барои рушди сайёҳии экологӣ ва ҷалби сайёҳону меҳмонони пойтахт ба мамнунгоҳҳо мусоидат мебошад. ҳамкорони мо соҳиб Нур Абдурасулов ва Хуршед Ҳалимов дар иртибот ба фаъолияти муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Ҳисор гузориш омода карданд. муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Ҳисор соли 1993 ташкил шудааст ва аз 3 минтақаи ҷангалпарварӣ Алмосӣ, Шарра ва Чанор иборат буда дар он даҳҳо нафар ба кори доимӣ машғул мебошанд. заминҳои фонди давлатии ҷангал 1994 гектарро ташкил медиҳад. самти асосии фаъолияти хоҷагии ҷангал бунёду барқарорсозии ҷангал, ҳифзу ҳимоя ва нигаҳдории олами набототу ҳайвонот аст. дар хоҷагӣ барои пешбурди кори хоҷагӣ 23 сар асп, аз он ҷумла 15 сар байтал, зиёда аз 150 та моли майда мебошад ки дар оянда нақша дорем мо ки саршумори бузу гӯсфанд ва аспи зоёро дар хоҷагӣ зиёд гардонем. хоҷагӣ дар соли 2021 тавонист ки дар мавсими баҳор зиёда аз 8 тонна алафҳои хурдани боб, чукуриюси алаф ва алафҳои доруворӣ ҷамъ кунад ва ба фурӯш бурорад. хоҷагӣ дар соли 2021
340 کیلوگرم پیسته کوهی، بادام، خوک 800 کیلوگرم و دیگر نمود رسانه‌ها را جمع آوری کرد تا به فروش برآورد. در خوجگی جنگل شهر ایسور نمودهای گوناگون نهال‌ها از جمله ارچه زرافشانی، فرق، زرنگ، بادام تلخدانه، سیب کوهی، دولانه و دیگر نمود نهال‌ها می‌روید. همچنین در اینجا نمودهای مختلف حیوانات وحشی از قبیل خرس، گرگ، روباه، جیره و دیگر حیوانات و پرنده ها سکونت دارند. خوجگی در سال 2021 33.2 گکتار بنیاد برقراری جنگل را تشکیل کرد که از آن 15700 گکتار بنیاد جنگل می باشد. در سال 2022 نقشه داریم که تمام نقشه و چورابینی هایی که در پیش ایستاده با سطح بلند گذرانیم و نقشه داریم که بنیاد برقراری جنگل نسبت سال 2021 زیاد کنیم. فعالیت خوجگی‌های جنگل و ممنونگاه‌ها با رشد سیاحی اکولوژی و جلب هرچی بیشتری سیاحان داخلی و خارجی مساعدت می‌نماید. کارمندان خوجگی‌های جنگل کشور در برابر پرورش حیوانات و نباتات اینچنین به جمع‌آوری میوه و رسانه‌های شفابخش که تاجیکستان از این نعمت‌های طبیعی بای میباشد مشغولند. ҳукумати тоҷикистон пешрафти соҳаи маорифро дар баробари илм ва фарҳанг самти афзалиятноки стратегияи рушди миллӣ ҳисобида ҳамасола барои бунёди биноҳои таълимии иловагӣ ва асосӣ инчунин таъмин ва муҳайё намудани шароити мусоид барои донишандозии хонандагону донишҷӯён тадбирҳои зарурӣ меандешад. Давоми 13 сола дар ҳамаи бахшҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт хосатан соҳаи маорифи вилояти Хатлон пешравиҳои назаррас ба чашм мерасад. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус таҳия шудааст. кормандони соҳаи маорифи вилояти Хатлон дар баробари дигар бахшҳои хоҷагии халқи мамлакат давоми соли 2021 ба дастовардҳои муҳими соҳавӣ ноил гардиданд. яке аз чунин дастовардҳои иштироки хонандагон дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ мебошад. дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ хонандагони мактабҳои миёнаи таҳсилоти умумии вилоят 606 ҷойи ифтихориё соҳиб гаштанд ки аз инҳо 106 медали тилло, 138 медали нуқра ва 362 медали бринҷӣ мебошад. ба иддаои маорифчиён замоне ҳам буд ки онҳо ба хотири норасоии ҷойи нишаст ва набудани мактабу шароити хуби таҳсил маҷбур буданд дар 3 баст таълимро ба роҳ монда дар шароити начандон хуб ба хонандагон дарс бигӯянд. аммо самараи соҳибистиқлолии ҷумҳурӣ аст ки имрӯз ҳама ин мушкилиҳо бартараф гаштаю хонандагон дар синфҳои кушоду барҳаво ва бо истифодаи беҳтарин шароиту устодони ботаҷриба дарс мехонанд. агар дар соли 2020 дар вилояти Хатлон 1358 муассисаҳои таълимӣ фаъолият мекард, то охири соли 2021 бошад шумораи онҳо ба 1362 расонида шуд. барномаи давлатии рушди муассисаҳои соҳаи маорифи вилояти Хатлон барои солҳои 2017-21 қабул гардида буд ки дар доираи ин барнома барои муҳайё намудани шароити мусоид барои таълим ва тарбия, муҷаҳҳаз гардондани кабинетҳои фаннӣ барои баланд бардоштани сатҳу сифати дониши хонандагон қабул гардида буд ки дар вилояти Хатлон зиёда аз 31 иншооти соҳаи маориф аз он ҷумла бинои муассисаҳои таълимӣ, бинои синфхонаҳои иловагӣ барои ҷалб намудани хонандагон ба таълим сохта ба истифода дода шуданд ки он барои 6000 зиёда аз 6300 нафар хонанда дар як баст пешбинӣ гардида буданд. дар вилояти Хатлон дар ҷанбасти соли 2021 зиёда аз 94 иншооти соҳаи маориф ба истифода дода шуданд ки онҳо барои 17366 нафар хонанда дар як баст пешбинӣ гардидааст. муассисаҳое ки дар хонаҳо, дар вагонҳо, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ буданд, қисми ан зиёд буданд. аз инҳо оҳиста оҳиста қисми зиёдаш бартараф шуд. ҳамагӣ 6 та мондагӣ аст. ин ҳам дар ҳамин муддати ҳамин сол дар барномаи сохтмони вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дохил карда шудааст ва тибқи барнома ҳамин сол бояд инҳо бартараф карда шаванд. ҳамаи инҳо яъне ҳалли худро меёбанд. агар бунёду аз навсозии синфхонаҳои иловагию муассисаҳои типи нав ва ба мизу курсиҳою доскаҳои электроник, компютер таъмин гаштани баъзе аз мактабҳо қисме аз дастовардҳои соҳа дар замони соҳибистиқлолии кишвар унвон шавад, комёбии дигар ин ташкили маркази миллии тести арзёбӣ мегардад. ба хотири боз ҳам беҳтар
راه ماندن آموزش علم‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی، سال سپری گردیده شعبه معارف ناحیه 5 در مؤسسه‌های تعلیمی تدبیرهای مؤثر را راه‌اندازی نمود. در ناحیه که پنجم مؤسسه تعلیمی فعالیت می‌کند تا به امروز برای اکثر آنها واسطه‌های معاصر تعلیمی از جمله پروژکتور و تخته‌های الکترونی خریداری و نصب گردیده است. در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه وضع آموزش فن‌های دقیق از جمله فیزیک و متماتیک، شیمی و بیولوژی و تکنولوژی اطلاعاتی در سطح لازمه راه اندازی گردیده دستپروران آن در آزمون المپیادهای فنی سزاوار جایهای افتخاری گشتند. خوانندگان مؤسسه ما در برابر مثلا دیگر فن‌هایی که هستند با آموزش فن‌های طبیعی و ریاضی بسیار اهمیت جدی داده هستند. یکی از همین چیز بود که خوانندگان ما سال گذشته در آزمون ولایتی جای نمایی را در آزمون علم فروغ معرفت جای نمایی را نائل گشتند. به ترقی نکردن فن‌های دقیق البته صنعتی منامین هر یک مملکت روش نمی‌کند. بنابراین ما باید که خوانندگان در این زمینه باید تیار کنیم تا که در آینده متخصص شوند. ما ساحه صنعت رو باید رشد کنیم. در مملکت ما زواد و فابریک‌ها در این زمینه ساخته شود و مردم صاحب جای کار شوند، استثمارات زیاد شود و صادرات در نسبت به واردات زیادتر شود. ذکر کردن به مورد است که دوام 30 سال صاحب استقلالی کشور در اساس دستگیری‌های بی‌واسطه رهبریت عالی مملکت ساحه معارف ولایت ختلون رشد کرده مبلغ گذاری به این ساحه افضلیتناک افزایش یافت. با برطرف گشتن مشکلات موجوده ساحه همه خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی ولایت در شرایط بهتر علم و دانش اندوخته در رشد و پیشرفت مملکت سهم خواهند گذاشت. بینندگان عزیز، اینجا نشر جنبستی برنامه اطلاعاتی نوید به انجام میرسد. خیر تا دیدار آینده، صحتمند و پیروز باشید.